Iọkwe aolep, ḷaṇa rādik ṇe ij pijaik aō ṃōñā. Iukkuun ej iọkwe tok kiiō alikluk. Kori Ājoor. Rainin ṃaan Ājoor. Kori Ājoor. Lijedik Ājoor. Kōn wōt amro ḷain eo. Kori, rainin ṃaan Ājoor. Lijedik, rainin ṃaan bar Ājoor. Double Ājoor. Iọkwe koṃ aolep. Aolepen jibūṃ. O. Bwijin, bwijin. Ebooḷ jibū 100. 100. 100 some. Raddik. Ej bwidbwid jān raddik. Randall, Jiko, Keri, Julio, Nikio, Alek, Judy, Junior, bwidbwid wōt ḷaddik, Tarroj, Kori, Silvinioj. Albon, Junior, Jeye, Añinni, Keri, ke wōn etan ḷaḷ ṇe ij ita. O Jesper, Rajoan, im ij etal ilo radwōj juon. Jeraṇ nejin jān an radwōj. Kiiō, ro nejin rej ḷōmṇak. Ḷōmṇak. Im ḷeo juon. Im ḷeo juon. Eo, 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 eo. Eo, ro aorōk ṇe. Bwijin, bwijin nejin radwōj. Mali. Nane. Ikkujuj. Demi. Ij ba ke jiṃṃaran nejin radwōj eo. Jerry, Nadia, Kaki, Bebiko, Kilime, Inaitak, Bantun, Lili, Jacqueline, Kayandra, Kōtmo, Melinda, Janja, Lulu, Jacqueline, Matu, im Lukkujuj, Kori. Jete ṇe? 40 some. Aolep jibū Ājoor. I love you all. And you all Ājoor all. Ij jañin itok ñan nejin jibū. Oh. 100. Too many. Too many, too many. Too many. Ai, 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 ai. Kaṃṃoolol er kōn ajri raṇ eo jibū, Julio, Juliet, Juliem, Aitak, Nita, Janana, im Ṃarṃar. Eo dio rūtto, eo. Koṃṃool kōn ami letok jibū bwijin ajri. Iṃōk. Kōn babu. Bye bye ñan aolep im I love you all. This is your grandma, old grandma, as old grandma. Almost passed away. I love you all. See you in heaven.